Da maan y ges n taas yele wẽnd sẽn taas n kõ Wẽnde tũudmã pʋgẽ. Wala tũudmã pʋgẽ gɩdgame bũmb a to n pa lagmd Wẽnnaam, bũmb a to n pa dɩkdẽ n lagm Wẽnnaam, pa malɛka, pa nabiyaama, pa wali, pa seeko, pa ned baa yen tã a bellem la zeelem wa n tʋg n ta n to a pa naagd ne Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ ye. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wallah, tõnd datame n yals aya kãngã zugu yʋʋmã ka tɛka tɩ lislaambã paam vẽenem raar pʋgẽ fãa yelle naoora nu la fo karemd aya kãngã fajiri, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, zafade, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, lansade, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, hal n tʋg n tãag saafo wãnkata nu raar pʋgẽ fãa naoora nu la fo wilgd wotone fo Wẽnnaam f yen tã la d welg n tũude, fo Wẽnnaam f yen tã la d welg n kot sõngde woto la f yetɩda iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Wala taqdimu ma haquhu ta'khiru yufidu al-qasr wal-khasr. Iyaka yẽla maf'ul al-muqaddam tɩ na'budu yẽla fi'la ya sẽn datame wilg tɩ wãna al-qasr wal-khasr tũudmã pa sõm ne nin-zĩngã to tɩ sã n pa Wẽnnaamã yen tãag ye, sõngd kosgo pa yɩt ne zĩngã to tɩ sã n pa Wẽnnaam ye. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. B sã n yetɩ na'budu iyaka tõnd tũuda foo, kelg la rabiimda na'budu iyaka tõnd tũuda foo, neb sẽn na n yeele iyaka na'budu pa yembd sã n yetɩ iyaka na'budu yẽ wilgame tõnd welga foo Wẽnda yen tã n tũudẽ rel na'budu iyaka tõnd tũuda foom pa gɩdgde tɩ lagma ne bũmb a toon ye. Wala tõnd tũuda fo yẽ pa gɩdgde tɩ lagma ne yɛla taab n tũudẽ wɛ tɩ b yetɩ iyaka na'budu yẽ mosã sã n ka fo pa wʋmda la a rabiimdu, sã n pas pa wʋmda la a rabiimdu, fo miime tɩ bũmb a to n pa tõe n paas ka ye, bala fo weelga Wẽnda yen tã ne tũudmã yaa yã wala lislaambã wʋsg sẽn pa fasma. Wala iyaka na'budu wa iyaka nasta'in yãmb sã n vɩɩsa maabr n bɩ a sɛɛgẽ wã la yaa sẽn karemd iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in la bʋgd bagde iyaka na'budu wa iyaka nasta'in la saooda tɩto iyaka na'budu wa iyaka nasta'in tɩ kalem bãense sẽn yaa sẽn wẽle sẽn yũlgi be nusẽ iyaka na'budu wa iyaka nasta'in tʋʋm busa zakã pʋgẽ tawhid bɩa ka tawhid bɩa ka surat al-fatiha naoora nu fo n karemd bũmb daar fãa gilli n baas n ket n loe tawhida baaba sifr wala tɩ yẽ n lebg zu la y rũndã rũndã tawhida goama ad yaa balg meng meng a balg meng menga ya wa nin-buiidã meng rũndã rũndã Wẽnnaam yũlga b sũyã ne lagm n taara nonglem fo yã soab fãa gilli yaa lagm n taara goam bala wala yaa lagm n taara goama yaa tẽngã sẽn be zu-rɛɛng ned pʋgẽ wã bãmb pa leb n welg ye laafɩ la bãmb baooda yaa kɩflem yaa lagm n taade yaa mag yiibu yaa mag pisopoe ned wa ned sẽn tõe n maan wãna n yiis tõndo zu-rɛɛgã pʋga t'a soab wa yãmb goma gomda yãmb yĩmba gomd wa laafɩ wa yaa Allah n so yaa Wẽnnaam n so laafɩ wa wa tɩ yãmb tags tɩ yãmb na n lagm Wẽnnaam ne bũmbu la yãmb kosa laafɩ wa walla yãmb belgda y mense yaa pa neb n kell n pa fasmd woto zutã kiime wala zutã kiime kɔa sã n kenge yãmb lebda yaa yɛl yãmb lebda sã n kenge yãmb yãbdame leb Wẽnnaam nengẽ sã n kenge Wẽnnaam nengẽ la y lebda hal n tɩ tã tẽn-kug tuudbã fãa gill kʋʋdbã fãa sã n wɩngẽ ya Wẽnnaam nengẽ la b lebda n pa yẽnde tɩ we keng yãmba tɩ yãmb pa na n leb Wẽnnaam nengẽ tɩ yãmb tɩg n yas ne tẽn-kuga la rʋbse tɩ sẽn wa yaa alhal ning fãa bala yãmb wen paam fãagre yãmb belgda y mense yãmb tõe n kɩɩsd Wẽnde la yãmb baood laafɩ Wẽnnaam yʋʋyã pʋgẽ yaa assalam beebe. Ya yẽla laafɩ wa soaba, yẽla laafɩ wa soaba. Yãmb sẽn na n yem Wẽnde la y bãng Wẽnde la y kõ Wẽnnaamã hakɛ rãmba, yẽ pẽnd yãmb na paam laafɩ kɔ wala yẽ pẽnd yãmb na paam laafɩ. Ne yãmb zĩm maana baya mag 60, a yemdã menga pa na n sek la me we 60, a yem wa menga fo mag ne Wẽnnaamã wala na n sek la Wẽnnaam taoore tɩ fo na n be be n gom 60 goama n pa yẽnde ya ball Wẽnnaam sẽn wa ne tɩ f sã n kelg nebã goam ad yaa nin-bãaneg sɩd-sɩda, yaa nin-bãanega nina menga a sãn gom fo bɩ mi dĩin nina menga sẽn tũuda yaa lislaamã, yaa maan-kʋʋda, yaa rʋb tũuda, yaa ned sẽn pa ta dĩinã. Ay, fo menga pʋsẽn pa mi, fo menga pa mi. Zamaan nina sẽn dat n fãaga zamaana taood dãmb meng yãbdame yaa la b kos sõngo ne bãngdba b min kõ koɛɛg yaa tɩ wa moẽm wa la wĩn tũudum wa tɩ b maan wãna tɩ b yãb ne Wẽnde la b kos Wẽnnaam bɩ pa woto tɩ tẽngã gãan laafɩ. Wala bãmb menga sẽn mi Wẽnnaam são neb sãnda kɔa n zãad b naamã. Bãmb sẽn mi tɩ sõngdã yita Wẽnnaam nengẽ yɩɩd neb sãnda sẽn yãagdba yãmb neng yaa yãagdba n pa yẽnde la bãmba mime tɩ sã n wa kenge moẽmã sã n kẽ pʋʋsg pʋgẽ la Wẽnnaam kosg pʋga a mi yolsame, wala mi yolsame. Kũnut la maana ka kũnut la maaname hat tɩ minsde yolse yãmb pa yẽnde la wãnda ay pa lebd be kɔa pa lebd be tawhida goamã yẽ na n gomame la wala zɩtbã nonglem d pa rate walla d pa rate ãdem-biig fãa mao foo ne Wẽnnaam sʋkrã sãame foo ne nebã fãa naag taab n sãam walla pa yelle foo ne Wẽnnaam da sãame bale fo lebda beene wala fo lebda Wẽnnaam nengẽ mao tɩ foo ne Wẽnnaam sʋkrã sãame. Amma ãdem-biisã basba la fo tab f sɩda zugu sõor wa neb sẽn zab ne sɩda n zab ne n zab ne yaool n baas b wat n wa sɩda zugu fo n tabend sɩda zugu bala kɔ tabend sɩda zugu neb n zab ne sũnna n zab ne sũnna n zab ne sũnna n zab ne sũnna tɩ rũnnã bãmb n yaa sũnna taoor dãmba bãmba ne b koamma la zaame b sã n na n togse b yalsg zĩiga ne sũnna subhanallah pa tõe n togsdɛ b zabame la boa n baas n wa yene sɩda zĩigẽ bade Wẽnnaam sã n pa sãam ãdem-biig naanda a naanda meng sã n pa sãame fitra nina Wẽnnaam sẽn naan ãdem-biiga a mi sɩda a meng mi sɩda wãnkat nina yẽ menga zabdame la sũ-bil wã pa sak t'a sẽn zabd ne yel nina wã ya zĩnd la sẽn zabd ne wã ya sɩd la sẽn zabd ne wã kɔ yãmb pa yẽnde wala sɩd yaa sɩd kɔ b sã n gom fo menga gũmsda zugu fo mi tɩ yaa sɩda yẽ fitra yaa naande la sã n wa pa woto fo naanda meng n toe wala fo naanda n toe fo rata tɩpg kɔ wala nina yaa tɩpg la a rat kɔ nina tɩpg la a rata bale fo sã n wa ne tɩ Wẽnnaam goama ne fo yamã pa fõg n taaba yaa yɛla yiibã yembre ɩma tɩ nasg nina b sẽn karemd n wilgd foomã n pa malge ɩma fo yamã n pa malge dẽ la b kẽng ne foomã yalgdo yaa yɛla yiibu. Ned sã n karem aya re Qur'ana pʋgẽ wilg fo n karem nabiyaamã hadis n wilg fo tɩ fo ket n gɩdr zugu pa kẽed zuga ye yaa yɛla yiibã yembre ɩma tɩ dalil nina b sẽn karemd n togsd foomã dalila pa malge hadis nina b sẽn taas foomã hadisa pa malge aya nina b sẽn karemd n togsd foomã paa zĩigẽ la b sẽn degelga wa yẽ nenga yembã dalila a yiib n soab moasã yaa fo menga n dat tɩ pʋgẽ n pa yele Ibn Taymiya goma gom kãnga yete sarihu naqli la yukhalifu sarihu al-aql nasga sẽn malge tɩ yaa Wẽnnaam goam la hadis sẽn tabende tɩ yaa nabiyaamã goam a pa yõsgd ne yam sẽn malg ye b sã n yeel fo menga zugã gũmsda woto tɩ yaa sɩda fo sã n wa yẽ tɩ b yiibã tãad taaba fo yama ne dalil dãmbã tãada taaba a bo pid ne zĩnd n bao yella vɩʋgo ges dalil dãmbã sõma sã n yetɩ dalil dãmbã tabendame bo kẽng tɩ pʋs menga wala tɩ pʋs menga tɩ gãeem sẽn sɩng foo kɔ yella yaa woto kɔ Wẽnnaam maan d fãa segl sõng idan.